BJP maru phung na phapangam party di Congress mathandali Congress natana Manipur ki BJP maru phung na thupan ngamgaraba party ama phawalaite lairiba pibam sida community based or administrative model mayam ama kangluk ngamluk chimchina inkhala epur mayam sina hairiba model sida ai gi puru khaki saukhat na ba ai gi puru khaki saukhat na ba haidana ai gi puru khaki saukhat chai taragadi ai loi ba haibane masi koina puru masen khangna gada bane pulang saukhat matara saukhat minaragadi pulak hingminagani ai thanda saukhat ge hai taragadi ai su yauna tummaga leibak si pulak mangminaraga amattagi oidana mituki khotta leibak si takhini aduna kangluk laiba community based oiba administrative model se Manipur da sumai pa oi malem gi atai da sumai patri masi puruk kuding mang na ekoi khangmin ba mathau ta hojik leiriba Manipur gi hingsa ngarang maktana kanto sabal da yum taruk mai thai singda kayam mai thari kayam hali nom gi routine oiba pau ama oi hairiba film sida leiriba conflict se kangluk gi irang la kari no haine yeng pa matam da kangluk gi irang na te mati mase state sponsored violence amasung terrorism ko state na yaur ga sathaba violence masida leiriba BJP lenga se hong patagi loi bo irang si conception dagi na hojik pong makoi full da yauri maramdi leiba ki daita kana na pugata bano leinga na pugata bani sahi tara palakpa matam da sahi ohum lan sathaba irang sathaba hai base makoi gi makut yaw dana sathaba natte makoi gi makut yaw ra sathaba gi sahi ohum leiba se tumna ba mai tha bangam bani makoi na aduna hai ba lenga sine tawri mioi khujo kharak phakna miyam gi hulsi sanaraga satpani yamba mioi nate hai ba phattaba mioi leader sing se aikoina target to ba masangi makoi lokhok pas amasangi makoi se fascist ki leader ne hai ba fascism se thengai na ge hai taragadi popular consent miyam apambana purakpa governance adu tuna khwai ki sob resistance ne hai ba resistance se anti fascist resistance karama makhalgi miyam ki popular mandate na miyam na semba sarkar na purakadaba madugi sarkar no purak se hai taragadi Congress party na tanam Manipur da on ba purak na ba amatta leiroi